jotono sari kaham tai বিশেষ khlai chini tiripuri khorang channel no tab hambai maya pharo omahai koyekson san horman bagui ang khai bisi koklok riya abono sanai jeng roman script naitaba ingreji okhor bai je sui tongmani abono chini nango dati chini borok jodi develop nani thangnangkai nai naikhankhe ani nogo naitaba ani family o jeng 3 bai tongo 2 bun ani dara kotoni tabuk boyos wngya hammani no 40 থেকে 42 an babu sungcharok korikha boni 75 year jon bo kamaka bini tongthaio bo thangka ani babu bo devanagari swinyani bo sia tai swinya bringya andar kotobo devanagari swinyani tai sia tai swinya bringya andar chikon bo tai ang sakpang bo na an family se masakono devanagari swinya ringya ke ochini tripura sa bongso ni bisingo keburungun hone ang khakaya rungui phun mano masa musu abo tobke je o gণতন্ত্র ni jorao tabuk jeng nai naikhankhe percentage o 99.90 mohai dong ingreji naita roman script no chajaknai tongo hone ang khakao abono ang khai nayo devanagari script bon khlaiui roman script no swinyang thung jemon agi sajak tongo agi ke cpm je 25 bochor lagata chai thangpuru tamsa para bisingo boyos korok bangla porimano english porimiya hnai borok roman script porimiya hin chawi borokno thokiwi tamo khlaijoka afrongke bangla horbai swinani wngui thangjoka abo bo percentage hisab naikhankhe aporbo 70% ni sepono gobang chin borok roman horobno chajaknai haipono abro bill pass khai samsudon khlaiya engka tabuk bo ama haino bjp na amulo engka chungba thungjamang tongsinai abono chung ang nayo ani chini develop ni bagui chung devanagari no bon khlaiui roman script swinya ningthung hambai।